Molo parsubang, molo so tapangan na marmiak-miak, baen hamu boa-boa, rade ma parhobasta mangaladeni hita. Alai, atik beha adong na sian dongan muslim, ndang boi bergabung rap marsipanganon dohot hita. Manang na di bagas ni ompung si Rona pe, manang na di bagas ni ompung si Veronica, boi do i. Atik beha adong na sian muslim. Tu bagas ni ompung si Rona ma, molo adong na sian muslim. Tadi bagas saya. Di Tuhanta ma di hamu hahipason. Di Tuhanta di hamu na tua saluhutna pomparan ni namboru nami. Anggiat sahat tu na pasangkapi di ujung ni ulaonta tu angka ari na naeng ro. Hipas hamuna saluhutna pamoruon nami, suang songon i nang hami hulahulamuna. Tung songon i pe mangisi tangan na boi tarpatupa hami. Horas ma hamuna pamoruon nami manganhon. Horas hami hulahulamuna na patupa hami. Boti ma. Ima tutu raja nami. Ima. Marpatalan ma. Enak sude ma, hujalan hami ate. Sude ma. Boha angka amang inang parhobas. Di on ma dengke di hamu harajaon nami, harajaon Bius Negeri Sibotong. Di harajaon nami. Jadi, asa masiantusan hamu horong ni inanta ate. Sude dengke torop na pinasahat ni hulahulanta, ris sude angka inanta i. Ris sude. Unang adong mangkorhon angka huhut-huhut, ingkon mangkorhon hal las ni roha. Ris ma bagihon hamu sude disi. Jadi, di angka na hurang singkop, sambil ma tertib, amanami inanami parhobas, pasingkophon nasa na hurang singkop. Jadi, tapasonang ma rohanta, asa tatangiangkon sipanganonta. Martangiang ma hita. Mauliate ma disombahon rohanami di parnangkok ni mata ni ari on tu Ho ale Tuhan Debata Amanami, di saluhutna asi dohot denggan ni basam, naung tangkas hujalo hami di bagasan partingkian on. Tarlumobi ma Tuhan, di naung hupaujak hami batu parsuhi, i ma na laho tu inganan ni ompungnami Sahala Datu sahat tu angka ianakhonna. Antong ale Tuhan Debata Amanami, tondi-tondi porbadia i ma na mian di tonga-tonganami. Las tatuju di hami Tuhan angka hasadaon ni roha, asa anggiat marhite hasadaon ni roha na sian Ho i Tuhan, gabe boi tipak ulaon na naeng sipatupaonnami hombar tu inganan ni ompungnami tu angka ari dohot tingki na naeng ro. Marhite i ma Tuhan, marliat marlolo hami dison, di ruhut ni angka na marhanggi na marhula nang angka na marraja. I ma di na naeng mamparsaulihon sipanganon siinumon na sian hamoraonmi hujalo hami. Pasu-pasu Tuhan sipanganon on, asa gabe mangkorhon gogo dohot hahipason na imbaru tu pamatangnami. Gabe margogo ma hami tongtong laho manguduti siulaonnami, tarlumobi ma mamuji pasangap Ho. Ulaonnami dope na marudut Tuhan di bagasan tingki on hombar tu angka ulaonnami. Tongtong ma Ho na mamuhai, jala na paujungkon di bagasan dame dohot las ni roha. Marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Jadi laos songon i ma. Tu harajaon Bius, pomparan ni Ompu Balondang. Horas siala gabe, pomparan ni ompunta Ompu Bornang. Aju dia na. I do. Masuk tu. Dititip ma tu amang na tu. Oh, i do. Ala kebetulan ro do nangkin ahu ida. Ate. Jadi pomparan ni ompunta si Raja Panigoan. Pomparan ni ompunta Ompu Buanggaraja. Ai boi do on, ahu na jalo, ulang na pasahatonmu. Jadi, molo kepala desa do parpudi manang kepala lae, parpudi ma. Jom ma jo kan. Parsanggulan on ma jo parjolo tu boru. Parhambirang. Pistar-pistar angka singkola, angka na so dapot angka karejo, angka raja nami, tangiangkon hamu asa tibu dapot angka karejo, angka ianakhon di tano parserahan i. Molo holan hami sandiri do angka raja nami, hulahula ni Hutagalung. Tu dapot ma jo ate, ate raja nami. Nunga tibu sude jo pomparan ni boruna on sude angka ianakhon, hulahula nami, gading-gading. Pos roha nami angka raja nami. Di sude hata pangidoan na tu Amanta Martua Debata, pasahatonna ma i di hami. Asa ning ma tutu di abingan nami, tu di abara nami, hape di sambung nami. Hata parhorasan panggabean. Sai huboan hami martonga ni baju, tu tonga ni bagas nami. Horas ma hulahula nami, horas ma ianakhonmuna saluhutna, boti ma pangaput sian hami raja nami. Jadi ala laho pasimpulhon parpunguanta, di nangkin dos ni rohanta, pinasahat ma tu raja i Hutagalung. Cukup, so. Masa sai di jabu. Asi ni roham tu gumit ni ngolu nami, lumobi tu raja ni ianakhon nami, Raja Simamora. Nunga tangkas nangkin diujungi ho Tuhan di Boborto hami, i ma na laho patuduhon pertanda, na laho panangkokhon sejarah ni natuatua nasida tu dolok-dolok na timbo i, batu na martiti i. Saluhutna i Tuhan, ndang ala ni malo nasida, ndang ala ni bisuk nasida. Alai hinorhon ni asi ni roham do Tuhan, dilehon Ho Tuhan tu nasida hasadaon ni roha, hasadaon ni pingkiran dohot dame na sumurung i. Pos do roha nami Tuhan, di asi dohot holong ni rohami. Di na mamuhai nasida di raja ianakhon nami nang di pande nasida. Ho ma Tuhan na manjoloani di nasa ulaon i Tuhan, unang loas nasida Tuhan, anggiat targores di na mangujungi laho pasahathon manang patuduhon partanda ni sahala ni ompung nasida i Tuhan. Nang pe dipatuduhon nasida Tuhan, ndang na lilu hami Tuhan. Holan na pasangaphon Ho do i Tuhan, nang pe dipatupa raja ni pamoruon nami tu saluhutna hami hulahulana, nang tu raja ni angka dongan sahuta. Antong Tuhan, jongjongi ma di parsaoran di angka ulaon di angka tingki yang ro. Antong asi roham Tuhan, nang pomparan ni raja ni ianakhon nami, raja ni pamoruon nami, nang di tano parserahan i. Lehon bisuk dohot hapistaran, lehon tuur pansarian, jala lehon Tuhan sonang ni roha laho mangulahon na ringkot tu ulaon na piningkiran ni roha nasida. Antong pos roha nami Tuhan, ndang adong na boi pangasahon hami. Musik i. Kau, galas on, kau, galas on. Thank you.